Pasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang familia. Roque family, Manlutak family, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Romar and Joan Gamboa, Epang Sason, Jomar and John Matthew Rivera, Marcy, John, Henry Bien, James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Orcondra, Winchelle and Hasmin Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenber Daaga, Arlene Ocampo, Aaron Trinidad, Carl Swing, Princess Art Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Deirit, Lazaro Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessiel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Christian and Caitlin Gosum, Claire and Ramil Rembulat, Joseph Santiago, Lutgardo and Enrique Gimeno, Ando and Josie Giao, Lucito and Betty Danganan, Ligaya Deirit, Francis Gilbert Mahia, Abelina Santiago, Jonathan and Kristan Salonga, Jericho Stephen Salonga, Gigante and Dabu family, Henardo Guanlao, Roy and Rona Angeles, Deng and Puring Lapus, Buboy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Pontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Micaela Manila, Jenica Minea and Clark Jacob David, Sian, Carlen and Luan Dizon, Pineda Santiago family, Pasensia Sanchez, Eileen Manyalak, Randolph Sanchez, Danganan and Tesono family, Andrew Maninang, Rowell and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth, Ray and June David, Joe Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cherry Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Arlene Nelson and Randy David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar David, Giao family, Jam Lebria, Alfred Jr., Alicia, John Alfred, April, Aliana, Anika Kayanan, Angela Minabes, Bong and Hasmin Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francisco Lasco, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, Arlene Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Marcel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless, Christopher Apimuar, Richard Paulo Ray Ricardo Giao, Monri and Marijo Marquez, Jonathan Estrada, birthday Maribel Gabriel. Para king makapasubaling kayaduanan di Jonalyn Kayanan, Danganan and Tesono family, John Paulo, Edgar, Joan, Ralph, Malcolm, David, Charis Dinochan, Melchor and Josefina Flores, Maria Teresa Arroyo, Domingo Castro, Giao David family, Agnes Marcelino, Faith Celine, Lian, Marcen Sumang, Catalia, Archie, Alan, Celine, Marcelino Pineda, Piping Between, Claire Cassandra and Mericol Mahia, Tristan Dabu, Braulio and Abreta Manlutak, Daniel David, Victor Velasco, Nardo Velasco, Cos Gadi, Annie Vinciel Santiago, George and Marlene Inco, Bernard and Richie Rivera, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ralph Hazel, John Romel, April Rodenel, Carlota Raymar, Mariel Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet Rexen and Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, BM Ton Torres, Maria Aurora Yuson, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Conan Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Nel Arlene Perdinuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Divi and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda. Para king malaguang kapaldanan di Paquito Kayanan, Lutgardo Naku, Richard Paulo, Mylene Pamintuan, Carolina Edna Policarpio, Maria Moises Maria Dorothy, Mylene Paguntalan, Rodel Magcalas, Janet Dimabuyo, Susan Pamintuan, Elizabeth Miranda, Rosalie Bautista, Cynthia Santiago, Kenneth Goghill, Edgar Lacanlali, John Kerwin Dizon, Ramoncito Reyes, Ruperto Pontanos Jr., Prince Gerson Punsalan, Angel Aleno, Demetria Raimundo Sunglao, Remio Gosum Sr., Minyela Bria Danganan, Sammy Soriano, Lucina Tarok, Ernesto Mendoza, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Mañalac, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alpio, Flora Tambalo, Kenneth Rosal, Araceli Valerio, Lige Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Feliciana Jermin Prancer, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pakatkatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Procolo Rebes, Alberto Roque, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusong, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua da di Michael Tim, Consolacion, Sergio Patricio, Toring Mendoza, Filomena, Mardinio, Ludivina, Ray, Elvira, Brigida, Jaime Senior, Antonio, Jaime Junior, Pedro, Pasencia, Luz, Mariano, Roland, Teresita, Eric, Pascual, Catalina, Ricardo, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Jimmy, Danilo, Euphrosina, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonio, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Villanueva, Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Aberi, Christian, Eufrasia, Ruperto Senior, Consolacion, Priscilla, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Junior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit, Obstain, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasencia, Cora, Noring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Eulogio, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita. Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jeneline, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Henry, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcelo, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Heijan, Helodia, Heidi Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelina, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Cherry, Crispin, Charito, Pilor, Roman, Lusing, Jorelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Alparo, Felicidad, Melanio, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Pelino, David, Marlon, Trinidad, Prudencia, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Ngeni ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Ikang mitatag king Santa Iglesiang kapilanman e misalbag, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang pepakan karing 5,000 anting tanda ning ipagkalub mung Eukaristia, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mimingat king komunidad da ring talasalpantaya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamikayagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu dikil king kaligtasan, ing Anak mung Jesucristo tinggap ning krus, at timawa na kami king upaya ning kekaming kasalang. Mirakayanan ke sana king ligaya ning keyang pamanyubling mebie, uling mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Tinalakad yeng metung karing kayabe ra king metung insensong milaguan Gamaliel, at metung a talaturu ning kautusan, a tutu rang lalawan matas ding sablang tau. Inawad nang ilual da la pamu ring apostol, at kaybat nganang migsalita keng konseho, "Makamal a Israelita, mimingat kayu king buri yung daptan kareting tau. E pa makaing malambat ing milabas a panaun kanitang linto ye i Teudas, a pepakilalang metung a matenakan. Ating mekad a apat a aralan a tau karing mekiabe keya, dapot petere, misambut la ring talatuki na, at limbug ing kilusan na ning tinatag na. Kaybat na nita, linto ne man i Judas a tau Galilea, kanitang panaun a merapat ing sensus, menikwa ya naman dakal a talatuki na, dapot petere ya naman iti at misambulat la naman ding talatuki na. Uli na niti, ing mumungkahi ku ngeni, paburen yu lang dili la ding taung deti, ibulus yu la, nung iting katatagan o iting kilusan da, metung yang katatagan tau, misalbag yang dili na, nung king kamatutuanan ibat ya king Dios, e mu ing yu la sambutan, nune miras kayu para ketang kabilyan a ing Dios mismu ya ing kekong pakilabanan." Tinggap na ning konseho ing mungkahi nang Gamaliel, pepayaus da la ring linub pasibayu ring apostol, at inatulan da lang mabarug latiko. Kaybat, tintuan da lang e na magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus, at layun da na lang binulus. Meko lang kitmang tula ring apostol king arap ning konseho, uling ila menakit lang karapat-dapat dumalan kaligaligan, ala king lagyu nang Jesus. Tuturu la aldo-aldo king templo at karing pibale-bale, ala lang tuknang tuturu at manaral king mayap a balita tungkul kang Jesus, ing Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Impung pakibat tamu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Ulitan taya pu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu mu ing pitakutan ku? Pakibat. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kakung pagnasan. King templo na sa karin ku manuknangan, king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at turu na tanggapan. Pakibat pu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Iti ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu, keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Pakibat. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ko ring tupa ku, at ding kaku balu ra ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, dinalakit i Jesus king gangatban ning dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan de ring dakal a tau uling ikit da la ring milagrung depat na king pamanulu kareng masakit. Minukyat i Jesus king bunduk-bundukan at karin linukluk yang kayabe ring alagad na. Malapit na kanita ing pamaglagpus, ing piesta da reng Judio. Inyang lawan nang Jesus ing makapadurut, ikit na lang lalapit keya ring dakal a tau. Ngana kang Felipe, "Nukarin tamu saling tinape, ban apakan tala reting tau?" Balu nang Jesus nung nanu ing daptan na, at sinabi ne iti ba neng subukan i Felipe. Nganang mekibat Felipe, "E la man managyung panyaling tinape ring 200 a salaping pilak, ban makapangan ya ing balang metung agyang ditak mu." Ing metung karing alagad, i Andres, a kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, "Ating metung a anak a lalaki keti, a migbakal limang tinape, sebada, at aduang asan. Nune ala anti deti para kareting dakal a tau." Nganang Jesus, "Paluklukan yu la ring tau." Inya linukluk la ring tau. Migit o kumulang lang king 5,000 ring lalaki. Kinua na lang Jesus ding tinape, at inyang mekapasalamat ne king Dios, pemie na la karing pakalukluk. Makanyan mu naman ing gewa na karing asan, mirinan la ngan ring tau anggang bisa la. Inyang kinabsi na la ngan, sinabi na karing alagad na, "Tipunan yu la ring pisi-pising mitatagan, ban alang masayang." Inya tinipun da la ring pisi-pisi a ibat karing limang tinape, sebada, at akat mu da la ring 12 kaing karing tagan da ding taung mengan. Nganang sinabi inyang ikit da ring tau ing milagrung depat na, "Tune pin, ing propeta a datang keti king yatu." Balu nang Jesus king buri reng lapitan, ban pilitan deng gawan ari. Inya meko yang pasibayu at mintang magdili-dili king bunduk-bundukan. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Friday pu kekayu ngan. O, malyari pung paki-greet tala namang Happy Friday reng kasiping tamu. O, kumusta kayu pu? Yes, mayap pu naman pu't masalese. Uling God is good. All the time, God is good. Yes, tutung mayap at malugud ya kekatamu ing Apung Ginu. Lawan yu, agyang dakal taman pegdalanan, atyu tamu ngeni keni, pasalamat keya. O, king daratang a Domingo, Mayu a 1 na, ne pu. Kaya always be thankful, ban ing grasya na ning Dios, lalung maging bountiful. Amen? Amen, ne pu. Biyernes ning kadua nang Domingo ning pamanyubli nang mebie ning Ginu. At ing ebanghelyo tamu pu ngeni menibatan ya kang San Juan, chapter 6, verses 1 to 15. O ing milagrung milyari kareng limang tinape ampon aduang asan. Ne pu. Patse pu pisasabian ya ini, maralas kukutang tamu, atin ba talagang milagrung milyari? O pota naman ating milagru ketang milagru, ne pu. Nung pansinan tamu pu ing ebanghelyo tamu ngeni, deng pung ebanghelyo, ebanghelista, atin la ngan version kaniti. Atin yang version ni San Mateo, San Marcos, ampon ni San Lucas, ne pu. Pero kakaiba ya ing kang San Juan. Uling kang San Juan, ating metung a karakter na e mu akit karetang atlung ebanghelista. At ninu ita? Itang anak a malati, ne pu. Ngeni, kutang, king bang milyari, atin ba talagang milyaring milagro o pota atin mung gina na karela, kaya linto ing milagro? Yan pu ing pakibatan tamu ngening Biyernes, ne pu. Adua pung bage ing buri kung lawan king kekatang ebanghelyo. Mumuna, ing atin pin talagang milyaring mala o milagro kareti. Tandanan tamu pu Ing Ginu tamung Jesucristo bilang Dios, ala yang ala, bilang Dios agawa na, agyang itang imposible. Tutu o ali? Tutu, ne pu. Ing ngang mete, apapasublian neng mie. Ing ngang bulag manakit la, ring pile nga makalakad la. Palage tamu pu kaya, itang milagro nga ita, e na agawa? Yes, agawa na uling Dios ya. Posible ngan, uling alang imposible king Apung Ginu. Amen? Amen ne pu. Aku pu, metung a panwalan ku king bie ya pin ita. Patse king Apung Ginu, ne pu, alang imposible. Dahil minsan daratang na ing grasya, agyang palage tamung imposible. O kilub na pu niting lockdown. Madakal kekatamu mengatakutan, nanu nang malyari kekatamu. Pero lawan yu na, alagpasan ta na ing aduang banua. Meranup tamu ba? Ali ta man. E ku no pu palawe reng kasiping yu, pero alus kekatamu, ninan la? Mengataba la pu. Lawan yu na. Ne pu, basta God will provide. Ne pu, God will provide, basta atyu ka parati king keyang side. Amen? Amen. Ne pu, aku pu bilang pari, panwalan ke ita. Ne pu, inya mu muna sasabian da masakit karin king parokya, bayu yang talakad ing parokya mi. Pero king lugud na pu ning Apung Ginu, manawa naman. Mumuran mu pin tilapia, ne pu, karin king Minalin, ne pu. Pero masaya, ne pu, sagana, ne pu. Yan ing amanwan ku, uling alang imposible king Apung Ginu, lalu na potang lalapit me ing sarili mu keya. Amen? Amen. Yan ing merapat kareting tinape. Lima lang tinape, aduang asan, apapakandongan da ring sabla. At kaybat anyang atipun da la, mekasobra la pang pilang basket, o kaing 12, ngana ning ebanghelyo. See, ne pu, uling ing Apung Ginu ala yang e apapalyarian. Kaya magtiwala ka mu keya, ne pu, nanu pa ta, ibie ne rin keka yan. Amen. Amen. Yan pu ing mumunang lawan tamu. Ing ating milagru, uling king Apung Ginu alang imposible. Kadua, dakal biasa king Biblia ing sasabi na atin pung milagru milyari kilub na ning milagru. Among nanu pung amanwan yu karin? Yan pu ing Ebanghelyo nang San Juan. Sabi tamu pin nandin, ating metung a karakter na unique mung mayakit king version nang San Juan. Ya pin itang anak a linapit. At dinwang no pila reng pilang asan? Nangapulu. Miragdagan na yata. Aduang asan, ampo pung limang tinape, ne pu. Ing anak a malati, yang pang mig-initiate, ne pu. Ya pang memie ketang nanumang atin ya. Mekad, mekonsensya la at pepalwal da la ngan nanung atin la, nyang ikit da ing mismung anak pa. Ing meg-initiate, ne pu, na bie na nanumang atin ya. Tandanan tamu pu reting Israelita, e no man pu tuki king metung alanganin a lugal, nung ala lang bakal. Ika nga, munta ka mu king metung a baryu, magdala kang Skyflakes ampong danum mu. Palage yu pu, ila tuki la reta, ala lang dadalan. Mekad, dakal pung biblical scholars ing maniwala, na pota nyang minuna, gina na mu ing pamaging makasarili, pamaging maimut kareng tau. E do buring palwal ring karela, kasi pota kagisanan la. Karakal da ring tau, more than 500,000, 5,000 people, ne pu. Lalaki la pa reta, sabi na ning Ebanghelyo. Mekad anyang minuna, gagana ing pamaging makasarili, pamaging matakod, na, anung ibuklat mi ini pamie mi, pota e ke mitaganan. Pero nyang ikit da ing mismung anak, mekad mekonsensya la, pepalwal da ngan nanuman atin la. Uy ta, ikit da, ila ngan pala, atin la ngan dadalan, atin la ngan bakal. Mabsi na la, mekasobra la pa. At panwalan ku pu ita ing metung a milagro. Ing milagro malilyari, potang mapamie kang tau. Amen? Amen, ne pu. Ing tune milagro malilyari, potang paganan mu ing ganaka king pusu mu. Potang e gagana ing kaimutan at nune pamaging malualas a pusu, kareng kapara mung tau. Ing tune milagro pung panwalan ku king kekatang ebanghelyo ngeni, yapin itang dinake da nanuman atin la at ikit dang mekasobra la pa. Minsan masakit, ne pu, atin kang pagawa, lalu na pu king pisamban o kaya king familia, pero potang mirarakayanan kayu, mibadua-duaan kayu, kasdan mu, mayari ing metung a proyekto. See, makanyan pu ing amanuan ku, Ne pu, potang misaup-saup at pagananan ing ganaka, agyang itang imposible neng minsan, maging posible. Amen. Amen. At potang mapamie kang tau, aku pu metung ya naman kareng panwalan ku ini, ing grasya na ning Apung Ginu, kusa namung daratang keka. Siksik, liglig, umaapaw. Yaku pu manwala ku ketang kasebian, the more you give, the more you receive, ne pu. Kaya nung ating metung a hashtag ngening paganaka na kekatamu ning Apung Ginu king kekatang ebanghelyu, hashtag potang mapamie kang tau, lalu na kang i-bless ning Apung Ginu. Malyari tayu pung ulitan. Hashtag potang mapamie kang tau, lalu na kang i-bless ning Apung Ginu. Sana pu ikatamu, kabang bi-bless na katamung Lord kareng dakal a bage, lalu tamu sanang maging mapamie, lalu tamu sanang mas malwalas a bulsa. When the Lord blesses you financially, do not only raise your standard of living, but also you raise your standard of giving. Amen. Amen. At trust me, potang mapamie ka, mas dakal grasya ing datang keka. Amen? Amen. Kaya nanya pu ing hashtag tamu, potang mapamie kang tau, lalu na kang i-bless ning Apung Ginu. Kaya kapatad, ne pu, e ka tatakut kagisanan, e ka tatakut, ne pu, ibie mu ing kareng aliwa ing pamangailangan da. Akit mu potang makanyan ka attitude, potang makanyan ka disposisyun na maganaka, malwalas ka pusu at bulsa kareng aliwa, ing Apung Ginu yang mag-bless keka. Siksik, liglig, umaapaw. Metung pung assignment. Magmula pu ngeni anggang king Domingo, mantun kayu pung metung a taung adinan yung grasya. Okay, ita pu ing assignment yu, ne? Mantun ko pung metung a taung adinan yung, nanung disgrasya? Grasya. Ne pu, ing amanwan ku, grasya. At lawan yu, kinabukasan mu o ngeni mung paraminggu, atin kayu namang tanggapan dakal a grasya ibat king Apung Ginu. Amen. Amen. Palakpakan tayu pu ing Ginu na parating mamie grasya kekatamu. O, talakad tamu pu ngeni. Bayu ya minta king keyang kamatayan para king kekatamung kaligtasan, ing Ginung Jesus binie ne kekatamu ing sakramentu ning keyang katawan at daya, anting matas diling patutu king lugud na kekatamu ngan. Manalangin ta keya ban pakabsian na ing danup tamu para king sagradung bie na. Nga tamu ngan pung manalangin, Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing ministro at Santa Iglesia, kapilan man sana e re pagmasusyan ing Eukaristia king metung a karaniwan, apuradu at mekanikal a paralan, ipanalangin ta, Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing mamahala king balang balitang ning liturya, pagmalasakitan da sana ing akua reng makiabe at tuki king pamagmasusi king Eukaristia ring sablang taung makatagun, ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bininyagan a maralas a e sisimbang Domingo, panamdaman da sana ing danup para king sagradung bie, at lumapit lang makisulu king bangkete ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, ing maralas a taung makinabang, matalik na kata sanang pakisanmetung king Ginu, ban ing pangapasiag ning mayap a balita nang Kristo Jesus, kapilan man e mituknang, ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. O Ginu, gawan mu keng matinding manamdaman danup para keka. Antimo nung makananu lang manamdaman ding katawan mi para king material a pamangan, Parati mi ya sanang pagmasusyan mitmung kagalangan at lugud ing Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ginung Jesucristo, ing bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban kekatamu, dugut na e mu nanu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la reting ain ning kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing pepigkalub mu kekami, at akamtan mi naman sana ring kalam a pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing kayang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit na ing kekaming sarili, kayang sarili, bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, lain makiabe lantuk nang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Inya ngeni kaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Laming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manena ing subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kapurian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, matula ta nang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Dona nobis Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring maiyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu la ring linigtas mu kapamilatan nang Kristo. Ikami sanang mikabus kapamilatan ning keyang pamailas at kamatayan, magtakma sana ke man sana king keyang pamanyubling mebie, uling ya ing Ginu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu, Among.